Herkese tekrardan merhabalar. Uzun zaman sonra tekrar video atıyoruz. Sebebi 85.5. güncelleme. Oyuna 2 tane yeni komutan geldi. Ve de yeni itemler geldi. Ayrıca kusura bakmayın. Biraz yorgunum, bu nedenle sesim kısık gelebilir. Videonun da altyazısını da ekleyeceğim. Farklı dillerde. Bunu da belirtmek istedim. Şimdiden kusura bakmayın. Öncelikle sezonlarımız var. Burada dükkan parası var. Çünkü yeni etkinlik dükkanı geldi. Ben yanlış hesaplamadıysam şöyle bir kabataslak bir hesap yaptım. Yanlış saymadıysam eğer 13 ila 15K arasında bir ücretsiz olarak dükkan parası topluyorsunuz. Bir de burada 50 dolar verirseniz yan tarafı topluyorsunuz. Orada ne kadar puan topluyorsunuz hesaplamadım açıkçası. Şimdi daha sonra burada efsanevi sezonumuz var. Burada yeni gelen Robin Hood geldi. Robin Hood'dan sonra gelen diğer komutan yaklaşık 15 gün sonra gelecek arkadaşlar. Onunla beraber yeni setler de gelecek. Tabi burada Robin Hood'un bir ucuz olan sezonu var. Bir de yan tarafında pahalı olan sezonu var. Ayrıca şurada kuzular aslan olana kadar diye ayrı bir sezon var. Bu da yeni geldi. Burada da hemen bahsedeyim size. Şu gerçek hırsızın ekipmanlarını ortaya çıkar dediği bu çantadan yanlış hatırlamıyorsam 8 ya da 9 tane veriyor. Oyun ücretsiz olarak. Ama bunlar mor çanta. İçinden mor itemler çıkıyor. Bunların her birini sarı yapmak istiyorsanız her birinden 6 tane gerekiyor. Yani 6 tane şapka, 6 tane çizme, 6 tane de pelerin gerekiyor. Daha sonra en sonda da şurada 8 tane çanta görüyorsunuz. Yani 8 tane sandık var. Tabi bu sezonu 10 dolara açarsanız eğer sağ taraftakileri alabiliyorsunuz. Bu 8 çantayı da alırsanız eğer bir sonraki gelecek olan bu asa başlık ve zırhı buradan mor olarak elde edebiliyorsunuz. Yine bunları da sarı yapmak için muhtemelen 6'şar tane item gerekecek bize. Her neyse hemen dükkanımıza bakalım. Dükkanda Robin Hood'un parçası var. 475 paraya. Şu şapka var. Bu bir setin şapkası. Bundan 6 tane gerekiyor bizim seti yapabilmemiz için. Şurada sarı bir çanta daha var. Şimdi bu Robin Hood'un seti arkadaşlar. Setler hakkında da bilgi vereceğim. Detaylı bilgi vermeye çalışacağım elimden geldiğince. Bu seti buradan ücretsiz olarak örnek veriyorum 5 tane çanta aldınız. 5 tanesini aldığınızda açtığınızda bunlardan 3 tane de her birinden bir tane çıkabilir veya 5 taneden çıkabilir. Tek tek açarsınız belki, bilmiyorum nasıl yaparsınız. Ama set bu şekilde bir set. Setlerin özelliklerini dediğim gibi değineceğim. Ayrıca yeni gelen yöre parçaları var. Bu yöre parçalarından da şurada hemen göstereyim. Hayvan hasarı olan vardı. Bu muydu? Evet. Hayvan seferi ordu sağlığı veren bir ordu sağlığı bonusu veren bir yöre parçamız var. Bu nedenle benim en çok hoşuma giden bu oldu. Diğerleri çok da ilgimi çekmedi açıkçası. Öyle söyleyeyim size. Daha sonra sezondan devam edelim. Aşağı tarafta da her zamanki bildiğimiz gibi bu yeni gelen kolyeler ve şu yeni gelen kolye parçası. Bunlar da yeni gelen kolyeyi sarı mor yapmak için gerekli olan parça. Ayrıca aslan var, keşif var. İşte yeni gelen yöre parçası falan var. Her neyse fazla da uzatmayayım. Hemen buradan komutanlara gelelim. Şeye en son değineceğim. Aklıma gelmedi şunun adı. İtemlere en son değineceğim ki itemlere çünkü anlatmam gerekiyor. Burada Küçük John ve Robin Hood geldi. Robin Hood mezunlu komutan olarak geldi. Kendince işte farklı özellikler var. Şu üstteki kırmızı özellikler daha önceki videoda bahsetmiştim. Komutanı kullandığınız zaman bu özellik kullanabiliyorsunuz. Yani bunlar bonus olarak ekleniyor. Alttakiler de komutana sahip olduğunuz zaman buradaki özelliklere kendiniz bakarsınız. Açıkçası komutanları çok anlatmayacağım. Çünkü sahip olmadığım için hiç denemedim. Ve de menzilli oynamıyorum ben. Silahşör oynuyorum. Bu nedenle dediğim gibi siz teker teker hepsine bakar. Veyahut da bunları satın alıp denersiniz. Şimdi satın alma demişken aklıma gelen bir şeyden bahsedeyim. Şimdi burada dükkan parasında
Diyelim ki bu sol tarafı açtınız. Sağ tarafı da açtınız. Tamam arkadaşlar, 50 dolar verdiniz. Sağı da açtınız. Toplamda diyelim ki atıyorum mesela 13-25K gibi para topladınız. Şimdi bu dükkandaki şuradaki 5 tane sandığı almak isterseniz, şu sarı çantayı almak isterseniz eğer, paranız yetmiyor arkadaşlar. Çünkü 13 ila 15 arasında bir dükkan parası hesapladım ben. Bunların hepsini alabilmek için 15 oradan 1300, pardon, 1500, 1500, 3000, 18.750 paraya falan alınıyor bu 5 çanta. Yani yanlış hesaplamadıysam eğer, öyle söyleyeyim size. Şimdi bunu almak için ekstra paket çekmeniz gerekiyor. Paketi de zengin değil. Bu söylediğim verdiğim taktik zengin oyunculara değil. Zengin olmayan benim gibi düşük yatırımlı oyunculara verdiğim bir taktiktir. Eğer buradan ekstra bir şeyler alacaksanız veyahut da bakın şurada hemen göstereyim size ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Burada bir 100 dolarlık paket var arkadaşlar. 100 dolara 10.000 tane dükkan parası alabiliyorsunuz. Şimdi bana soracak olursanız eğer, biz bir önceki sezonda yapmıştık bunu. Şu andaki sezonda devam ediyor mu? İnanın bilmiyorum. Çünkü ben bunu hiç çekmedim. Önceki sezonda Hakan abi çekmişti. Ama 100 dolarlığı biz çekmedik. Nasıl yaptık arkadaşlar biliyor musunuz? Bakın, eğer hani parayı gözden çıkardıysanız eğer, yani 100 dolar vereceğim ben, işte 10.000 para alacağım diyorsanız almayın onu. Size vereceğim taktik şudur. Eğer günlük yenileniyorsa, bakın söylediğim gibi tekrardan, ben bunları hiç almadığım için ne kadar oluyor mu şu anda bilmiyorum. Bir önceki sezonda bu oluyordu. Günlük bunları çekebiliyorsunuz. Şu 2 dolarlık ve de 5 dolarlık paketi çekin sadece. Başka hiçbir şey çekmeyin. Bakın, burada 600 buradan geliyor. 300 de buradan geliyor. 15 günde ne yapar size? 900 1000 olsa 15.000 puan olur. 1500 çıkar. 13.500 puan elde edebilirsiniz. Yani 13.500 dükkan parası elde edebilirsiniz burada. Günlük bunların her ikisini de çekerseniz. 2 dolarlık ve 5 dolarlık. Bu 15 gün devam edecek. 5 çarpı 15'te ne yapar? 7 çarpı 15'te ne yapar? Yaklaşık 105 dolara 13.000 puan alırsınız. Ama diğer türlü burada 100 dolara 10.000 puan alırsınız. Yani bunu bir gün paketini çekmeseniz bile 900 daha azalttığınızı düşünün. 13.500 yapmaz bu. Ne yapar size? İşte oradan bir 900 daha düşüreceksiniz. 12.800'e falan geliyor galiba. 700'e mi geliyor? Tam hesaplayamadım. Kafamda karışık, yorgunum. Siz hesaplarsınız. Yani 100 dolara 10.000 dükkan parası almak mı daha mantıklı, veyahut da 100 dolara 12.000 13.000 puan almak mı daha mantıklı? Siz kendiniz karar verin. Ama derseniz ki benim param var kardeşim, sana ne, ben istediğim gibi harcarım derseniz, ben enayiyim derseniz veyahut da ben aptalım derseniz yatırabilirsiniz. Benim için sorun yok. Ama dediğim gibi diğer türlü, eğer bu söyledim, eğer bunları her gün alabiliyorsak arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Eğer her gün alınamıyorsa mecbur 100 dolar paketi çekmeniz gerekiyor. O zaman da ben aptal olmuş oluyorum. Sadece ben taktik olsun diye söyledim size. Aklınızda bulunsun. Şimdi gelelim asıl mevzuya. Asıl mevzumuz nedir? Yeni gelen setler. Öncelikle ben şuradan kendi setimi bir değiştireyim. Evet. Yeni gelen setlere bakıyoruz. 3 tane yeni ekipman seti geldi. Şerif seti, hırsız seti ve de aslan seti. Şimdi arkadaşlar, buraya mümkün olduğunca iyi dinlemenizi istiyorum. Çünkü anlatacaklarım çok önemli. Neden önemli? Ekipmanları bedavaya alabiliyoruz. Çıkarma şansımız var. Bedavaya elde ediyoruz. Güçlü oyunculara ve de güçsüz oyunculara hangi seti alacağını söyleyeceğim. Ve de sebebini söyleyeceğim. Öyle söyleyeyim. Şimdi buradaki gelen set, şimdi şu anda gelen setimiz bu şerif seti. Bu karışık bir set, yani bunu hani ben aldım bunu bir anda yapacağım diyemezsiniz. Çünkü bu muhtemelen 15 gün sonra gelecek olan setle beraber şu şerif setini yapabileceksiniz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim size. Hatta bir bakayım. Bir saniye, hırsıza bakayım. Evet, 15 gün sonraki setle yapabiliyorsunuz bunu. Şu anki gelen setimiz hırsız seti arkadaşlar. Yani şu anda aktif olarak kullanabileceğiniz set bu. Bu set nasıl bir set? Hemen şöyle göstereyim size. Arkadaşlar bakın, iyi dinleyin. Eğer güçlü bir oyuncuysanız, ben bir oyuncuyu vurduğumda rahat rahat sıfırlayabiliyorum. Ben bu oyuncuyu rahatlıkla yenebiliyorum.
İşte ben kaleleri istediğim gibi rahatlıkla yakıyorum. Yani bu ne demek? 70k, 80k, 100k bonusunuz varsa eğer bu seti kaçırmayın. Bu sete biz Line'deki arkadaşlarla bir isim verdik. Bu set e, P70 set arkadaşlar. Başka da hiçbir işe yaramaz bu. Sebebi neden? Sebebi nedir? Bakın burada menzilli darbe var. Diyor ki bir sonraki saldırıda 1400 800 şu anki ana bonus 800 yıldız arttırırsanız 1400 veriyor. Bir sonraki saldırıda 1400 menzilli saldırı ve sağlık kazanılır. 10 dakika boyunca da bir daha gerçekleşmez diyor. Yani bu ne demek? Diğer setleri de göstereyim. Hemen onu söyleyeceğim size. İhtiyatlı darbe. Yine aynı şekilde bakın. Ordu saldırısı 10 dakika boyunca gerçekleşmez. Alttakine geliyoruz. Hızlı darbe. Ne diyor? Bir sonraki seferde 600 sefer hızı kazanılır. 10 dakika boyunca bir daha gerçekleşmez. Şimdi siz bunu set olarak aldınız. Şöyle setimize gelelim tekrar. Bunun özelliklerine de bakarız. Arkadaşlar bu seti giydiğiniz zaman bu P70 seti neden? Çünkü oradaki 1400 saldırıyı siz her vurduğunuzda adama aktif olmayacak. Şimdi bu seti giydiniz, menzilinizi açtınız ve bu sadece menzilli de geçerli. Menzilinizi açtınız, adama P70'i vurdunuz, çektiniz askerinizi geri, bu set öldü. 10 dakika boyunca bu seti tekrar kullanamıyorsunuz. Ben bunu hızlı kullanmak istiyorum derseniz oyun yeni boostlar getirdi. O boostlarla bunun süresini kısaltabiliyorsunuz ama yine de yani en azından bir dakika, 2 dakika, 3 dakika veyahut da 5 dakika beklemek zorunda kalacaksınız her türlü. Yani aktif bir savaş yaptığınızda bir adama sürekli vurayım, saldırayım işte askerlerini eriteceğim derseniz bu set hiçbir işe yaramaz. İnanın hiçbir işe yaramaz. Çünkü tek vuruşluk bir set. Yani bir vuruşta sadece tek vuruşta kullanabiliyorsunuz. 10 dakika bekleme süresi geliyor. 10 dakika beklemeniz gerekiyor ki 10 dakika sonra tekrar kullanmanız gerekiyor. Yani nasıl yapabilirsiniz? Bu seti birinci slota eklersiniz. Mesela P70 saldırısı yapacaksınız. Birinci slotta bu setle vuruş yaparsınız. Menzilliyle P70'inizi vurursunuz. İkinci slota geçer savaşınızı ikinci slottan devam edersiniz. Şimdi burada şerif seti var. Şerif setinde muhafızın saldırı lütfu veriyor %20. Artı bir de ne var? Aslan seti var. Muhafızın sağlık lütfu veriyor. Şimdi sadece ben neden ayrıca bu iki setinde aslan ve şerif setinin %3100 ordu saldırı ve sağlık veriyor bu set. Şimdi biz bu setleri nasıl alacağız? Şimdi hemen oraya gelelim. Şimdi bu şerif sete başlığı ve ayakkabıyı Robin Hood'da alabiliyoruz. Zırh burada normalde aslan setinin zırhı. Bunu da 15 gün sonra alabileceğiz. Bu seti ordu kombinasyonu nasıl yapacağız? Titan'ı mı bozacağız diye soracak olursanız hemen size anlatıyorum. İyi dinleyin arkadaşlar. Şimdi şöyle bir açayım ben. Burada kalması gerekenler ne? Yüzükler kalabilir, silahlar kalabilir. Zırhı çıkaralım. Ayakkabıyı çıkar. Pelerini çıkar. Başka ne vardı? Zırh, ayakkabı, başlık. Şimdi arkadaşlar iyi dinleyin. Normalde Titan'ın kit bonusu bakın %3000 ordu saldırı ve sağlık veriyor. Titan. Ayrıca Titan'ın asası ve de kolyesi bakın ordu saldırısı %250 veriyor. Diğerinde de ordu saldırısı 500 veriyor. Yani toplamda 3750 ordu saldırısı ve sağlık alıyoruz biz Titan'dan. Şimdi bu seti eğer giyecekseniz siz yeni gelen seti giymek isterseniz eğer mecburen Titan'ı bozmanız gerekiyor. Çünkü asayı ve başlığı çıkarmanız gerekiyor. Şimdi ben Titan'ı çıkarırsam ya işte ben çok zarar ederim işte Titan'ı bozmak mantıksız derseniz size bu noktada ben bilgi vermek istiyorum. Bu bilgi de şöyledir. Şimdi bir kere arkadaşlar şu başlıktan bir vazgeçeceğiz. Bunu çıkaracağız. Asayı da çıkaracağız. Arkadaşlar yeni asayı taktınız. Buraya yeni asayı taktık. Yeni başlığı da taktığınızı varsayın. Bir de yeni pelerini taktığınızı varsayın. Bakın pardon yanlış söyledim. Yeni başlığı taktınız. Yeni zırhı da taktınız. Bir de yeni asayı taktınız. 15 gün sonra gelecek olan güncellemeyle gelen ekipmanlardan bahsediyorum. Şimdi bu üçünü taktığınız zaman size kit bonusunuz şu şekilde olacak. Sizin %3100 ordu saldırısı alacaksınız. Muhafızın sağlık lütfu alacaksınız bir de %20 olarak. Ayrıca şimdi burada bir de ayakkabımızı takacağız. Tamam mı?
Ayakkabının yanına bir de tekrar kitabı bakayım. Evet. Yanına bir de ayakkabıyı takarsanız eğer bunun. Buradaki pelerin önemli değil. Başlığı taktık, zırhı taktık, asayı taktık. Bir de ayakkabıyı takarsanız eğer burada %20 de saldırı alacaksınız. Muhafızın saldırı lütfu. Yani SLD alacaksınız. %20 de buradan alacaksınız. Sizin bu burada biraz karışık anlatıyorum, kusura bakmayın. Başlık, zırh ve asayı taktığınız zaman 3100 ordu saldırınız. Şöyle göstereyim tekrardan. %3100 ordu saldırınız aktif olacak. SP alacaksınız %20. Düşman sefer süresi ve de ordu hücum ve savunması alacaksınız. Yani şu görmüş olduğunuz aslan kitini aktif edeceksiniz. Ayrıyetten çizmeyi de takarsanız yanına, siz çizme de takarsanız yanına sefer hızı alacaksınız %200, bir de muhafızın saldırı lütfu alacaksınız %20. Şimdi ikinci setimizden de yani muhafız demeyeceğim. SLD ve SP'den %20 alıyorsunuz. Yani hem saldırı alıyorsunuz hem de sağlık alıyorsunuz. SLD ve SP'yi açıklamamı da gerek yoktur umarım. Buradan %20 buradan alıyorsunuz. Artı 3100 de kit bonus alıyorsunuz. Ayrıca hırsızdan da bir şey aktif oluyor mu? Pelerini de giyerseniz burada bu seti de aktif ediyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Tekrar söylüyorum. Şerif setini dizdiniz. Başlık, zırh ve asayı dizdiniz. Buradan ayakkabı ve pelerini de şey yaparsanız, aktif ederseniz eğer 3 setin 3'ünü de aktif ediyorsunuz. Sadece bu Robin Hood'la gelen setin 3100 ordu saldırı ve sağlığını almıyorsunuz. Şimdi ben bunu size niye öneriyorum? Siz diyeceksiniz ki Titan'ı bozduk. 3750 saldırı kaybettik. Sadece 3100 aldık diyeceksiniz. Haklısınız. Şimdi bu itemlere bir bakmak istiyorum ben. Bunları nereden görebilirim? İtemlere. Size hemen sebebini açıklayacağım. Bu setin neden önemli olduğuna dair. Tıklayabiliyor muyum? Hayır, tıklayamıyorum. Peki şöyle bir şey yapsak. Neredeydi? Şurada. Evet. Buradaki sete baktığınızda şimdi bunun sarıları muhtemelen çok çok daha fazla verecek bize. Bu şu anki bonuslar üzerinden konuşuyorum. Bu seti yaptığınızda, bu set 15 gün sonra gelecek. Tekrar ediyorum. Bu seti yaptığınızda ordu saldırı ve sağlık %180 buradan çekeceksiniz. Morundan bahsediyorum. Sarısından 260 çekeceksiniz. Saldırı vs karşılaşma. Bunlar karşılaşma saldırısı ama yine anlatacağım nedenini. 260 buradan çektik. 180 de buradan çektik. 440. Artı buradan da 260 da buradan çekiyoruz. Yani 700 bonus çekiyoruz. Sadece morundan. Muhtemelen bunun sarısı 1000 bonusa yaklaşır. 3100 siz kitten alıyordunuz. 1000 bonus da buradan aldınız. 4100. Artı burada Titan'ın kolyesi var. Titan'ın kolyesinden de 500 alacaksınız. %4600 bonus çekeceksiniz. Benim tahminimce. Yani Titan'dan siz %3750 bonus çekiyordunuz. Buradan siz %4000, ne demiştim, 4600 kadar falan bonus çekeceksiniz. Hemen hemen. Ayrıyetten bakın burada muhafızın SLD ve SP lütfu %20 buradan alıyorsunuz. %10 mu? %10 muydu bu? Evet. %10 yumurtadan alıyoruz. Ne yaptı size? %30. Buradaki başlık, zırh ve asadan da %20 çekeceksiniz. %50 SLD ve SP çekeceksiniz buradan bir de. O 4100'den almış olduğunuz saldırı ekstradan size daha fazla olarak gelecek yani. Bir setten yaklaşık belki de 5K 6K bonus çekeceksiniz. Bilmiyorum, tahminimce o. Bir de bunlara cevher taşı eklerseniz, yanlış görmediysem asada mıydı o? %50 cevher bonusu vardı. Bunda mıydı? Şuradan bakmıştık. Yani o kadar karışık yapmışlar ki anlatırken bile yoruldum yani. En sonunda tekrar toparlayacağım zaten, merak etmeyin. Şuradan girelim abi. Evet. Evet, asada cevher bonusu var. Hatta zırhta da var. Siz bunları bir de cevherleriniz taktığınızda o %50, ki bu moru. Muhtemelen sarısında bunun %60 %70'i bulur cevher bonusu. Buradan cevher bonusu da çekeceksiniz arkadaşlar. Dünya kadar bonus. Yani set güzel mi? Çok güzel. Bu şu demek: Titan öldü demek arkadaşlar.
tamamen Titan'ı öldürdüler. Tekrar ediyorum. Buradan aslan setini giyiyoruz. Başlık, zırh ve asayı takıyoruz. Bunları taktığımız zaman 3100 bonusumuzu aktif ediyoruz. Ve de %20 sağlık lütfu alıyoruz. Daha sonra ayakkabıyı da takıyoruz arkadaşlar. %20 de oradan saldırı bonus alıyoruz. Yani %20 SLD alıyoruz. Yani karşılaşma saldırılarından %20 bonus olarak da oradan alıyoruz. Ayrıyetten bir de pelerini de taktığımız zaman şey aktif oluyor. Aklıma gelmedi şunun adı. Diğer o üçüncü kit adı neydi? Hırsız kiti aktif oluyor. Buradan da. Üçünü taktığınız zaman ya bu sadece bu 5 itemi değiştirdiğiniz zaman dünya kadar bonus elde ediyorsunuz. Ama bu bonusu arkadaşlar dedim ya benim gibi Titan kolyeniz varsa sarı bir de sarı yumurtanız varsa bu setleri aktif ettikten sonra bunu kesinlikle Flock ile kullanmanız gerekiyor. Siz bunu Flock ile kullanırsanız %75 veyahut da %85 oradan SLDSP oradan alacaksınız. %75 aldığınızı varsayıyorum. %75 oradan. %20 Titan kolyesi. Burada bakın. Muhafızın SLD lütfu. %20 buradan alacaksınız. %10 buradan alacaksınız. Ne yaptı size? %105. Bir de bu söylediğim zırh, asa ve başlık ve ayakkabıdan gelen bonustan da %20 alacaksınız. Size bu sefer ne yaptı? %125'e kadar e, SLD ve SP alacaksınız. Bu sizin bonusunuzu çok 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 arttıracak. Tabi sizin belki de Floki'niz %105 açıktır veyahut da ne bileyim %95 açıktır SLD ve SP. Ona göre katlanarak bonusunuz artacak. Yani bu seti giymeniz size çok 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 faydası olacak. Bonusunuzu aşırı derecede arttıracak. Ki yani zaten oyun şu anda bizim eski setlerimiz vardı. Örnek veriyorum. En son setimiz neydi? Bu. Timur işgalcisi set işte. Silahşor seti geldi. Menzil seti geldi. Bu setlerin hepsi öldü arkadaşlar. Oyunu fark ettiyseniz son zamanlarda oyun genel ordu saldırısı ve sağlığa dönmeye başladı. Floki ile beraber de saldırı vs karşılaşmalar, sağlık vs karşılaşmalar artmaya başladı. Onun ne faydası var bize? Şimdi siz demin söylemiştim ya yüzde kaç veriyordu? %280 mi veriyordu? Tekrar bakayım. Şimdi siz Floki'yi taktınız %25. Kolyeden %20 aldınız. Yumurtadan %10 aldınız. %105 yaptı. Bir de setten aldınız. %135 bonus çektiniz. Şimdi buradaki SLD ve SP %135 çektiğiniz %125 çektiğiniz SLD ve SP bakın sağlık saldırı vs karşılaşmalar PV ediyor ya arkadaşlar burada. Bu %210'un %125'ini gerçek saldırı olarak alıyorsunuz. Bu nedenle oyun genel ordu saldırısına ve de kamp saldırılarının bonuslarına döndü. İtemler tamamen buna yönelik. Yani gelen itemlerde fark ettiyseniz sadece işte menzilli saldırısı bir tane gelmiş %1400. Onun gelme sebebi de P70 seti yani o seti kullanırsanız yani şöyle yapabilirsiniz mesela. Şöyle söyleyeyim size. Birinci slota deminki söylediğim o P70 setini takarsınız. İkinci slota da ondan sonraki anlattığım deminki asa başlık, ayakkabı, zırh setini ayarlarsınız. Birinciyle P70'te vurursunuz. İkinciyle de sıfırlama işlemi yaparsınız. 10 dakika sonra P70 eğer 2 vuruşunuz varsa birinci slota dönüp tekrar vuruşa devam edersiniz. İkinci slottan da vuruş yapmaya devam edebilirsiniz. Umarım anlatmak istediklerimi anlatabilmişimdir. Eğer kafanızda takılan bir şey olursa arkadaşlar Line grubunda varım ben. Discord'da da varım. Discord'dan çok rahat bulabilirsiniz. Line'da da yine Discord'daki gibi Line ismim de aynı. cebrail.tr. Line'dan da beni ekleyebilirsiniz. Orada size detaylı detaylı anlatabilirim de. Önceki videoda söylemiştim. İsterseniz setlerinize de bakabiliriz. Belki bonuslarınızı 3K 5K arttırabiliriz. Bilmiyorum veyahut da arttıramayız. İtemlerinize bakmam gerekiyor. Bu nedenle bana Line'dan veyahut da Discord'dan da yazabilirsiniz rahatlıkla. Onun haricinde anlatacağım ekstra bir şey yok. Setler karışık ama zengin oyuncuysanız P70 setini alıyorsunuz arkadaşlar. Şunu şerif seti miydi bunun adı? Yok, hırsız seti. Zengin oyuncuysanız bu hırsız setini alıyorsunuz. P70 yapmak için yani zengin oyuncudan kastım bonus yüksek oyuncular hırsız setini alıyor.
Ama benim gibi bonusu düşük işte 20k, 30k, 40k bonusu olan oyuncuysanız eğer aslan setini alıyorsunuz. Bir sonraki güncellemede gelecek olan. Artı şerif setinden de sadece botu alıyorsunuz. Başka da hiçbir şey almanıza gerek yok. Bir tane sandık aldınız, bot çıktı. Geri kalanı almayın. Gidin dükkandan başka bir şey alın. Aklınızda bulunsun. Bu nedenle ee, yani anlatacağım çok da bir şey yok arkadaşlar. Zaten videoda da edit yapmayacağım. Herhangi bir işte ses dalgalanmalarını başka bir şey kesmeyeceğim. Çünkü çok yorgunum. Direkt videoyu olduğu gibi atacağım. Kusura bakmayın. Belki bilmediğim bir şeyler olabilir. Çünkü ben anladığım kadarıyla anlatmaya çalıştım. Ee, Daha iyi bilen arkadaşlar olabilir. Bu setleri deneyen arkadaşlar olabilir. Onlar da yorumlarda eğer işte ben kullandım işte aslında senin söylediğin gibi değil de farklı bir şekilde derseniz eğer yorumlara yazın ki herkes bilgilensin arkadaşlar. Bencil olmaya gerek yok. Burada ben bazı şeyleri anlatıyorum. Neden anlatıyorum? Herkesin bonusu yükselsin. Herkes güçlü olsun ki karşında rakip olsun ki yani senin dişine göre rakip olsun ki oyundan zevk alabilelim. Sen herkesten güçlü olursan bu oyunun hiçbir zevki ve mantığı benim için yok demektir. Anlatacaklarım da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, İnşallah yakın zamanda daha yoğun video atmaya başlayabilirim. Daha çok video atmaya başlayabilirim. Dediğim gibi son zamanlarda biraz yorgunum ve de çalışıyorum. Ee, İnşallah her şey daha da güzel olur. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Hayırlı günler diliyorum.